Ing kayupayan na ning kayarian banua. Atyu yang mengitubud. Banung idala libut a diu. Ding mangayap a balita karing kekong panamdam. Banung pangatmuan ding kekayung pusu. Ba kayung patula king banal nang arapan. Uling king pangabuklat na ning kayang pasbulan. Tinangad ne kekayu. Ing salang pabandi na. Abang ikong sablang disan ku. E na ko malyaring ume pa king dalumdum. Nune maging sala ya ing aldo a kekong paintungulan. Salamat. Dakal a salamat kekayu. King uli na ning kayang kayupayan. Ibabie ne ampo ni pagkalu ing lugud na ampo ning pamipasabal karing balang mesu. Kapayapan ko ngan king pinandit a iti. Kaluguran, a anak na ning Dios. Telaga yu ring kekayung pusu. Uling king pamitalaga dirinan nong kapakibatan nitang pa ding sablang misadia kekayu. Banung pangatmuan deti, uling ikayu king uli na ning kekayung dapat makaukul king banal yung katungkulan. Mengatmu ye ing kayarian banua king keyang tula. Inya pasalamatan na ko ngan. Salamat. King uli na niti, anak kung kaluguran, babie yang kamasalan karing balang metung kekayu. Kapamilatan na nitang kekong katapatan keya. King uli na niti, babie yang kamasalan kekayu. King uli na nitang e ye man asalat, at e ye man ikit karing kekong mata. Atyu yeng liguran at ing kasalpantayanan mebilug ya king uli na. Nitang ing sabla atyu nang pakilala kekayu, uling kaluguran na kayu. Inya naman, king balang pamagsadya na ning tau, king balang pamangulait na ning tau, maigit karing anggang ating takut keya, didinan na ngan pamiyukulan pon panaun itang sablang isasadya ra, itang sablang itatalaga na ning kekong pusu. Abang ya ing pakibatan na, abang ya ing lapatanan na. Anya pasibayung pasalamatan na kayu, uling mengatmu ya ing kayarian banua king pamigalangan pon pamirapat-dapat, makaukul king banal yung katungkulan. E na na linawe ning Dios itang king aldo napun, nung atin ko man pamagkulang nune ing kanakung pamanipa, atyu na lang babatyawan, atyu na lang pamayapan ding kekayung kaisipan. Bang atin kung malyaring lugalan kekayu, ikit na nitang Ibpang atyu banua, a meging Ibpa yu at Ibpa ku, nung makananung malualas karing kekong kabilian ing malyaring kekaming pagdapukanan, bang midala lang lalung mas maigit ding anggang karagdagan karing balang kayanyawaran na ning balang metung at metung kekayu. Pablasang giyamang e yu salesen tunggal-tunggal king napun pa, atyu na nang telaga ning Dios. King napun pa, ikit na na ampon abatyawan itang isasadya ra ring kekayung pusu. Inya ya ing keyang kapangakuan, ing iganap na ing kakulangan king pinandit a iti. Uli na nitang pakilala na kekayu ing ikayu kaluguran na ku ngan. Nung makanyan, kanakung mamuntukan, bayu aku ibalayun ku king kanakung pamanipa, ume ka king saglit, uling kakilala ku atyu lang makasalansan king kekong pusu ding atyu yung isasadya na ning balang metung. Abang agyamang kamalayan ku't kamalayan na ning Ibpa ku ing tune kang ume siping na ning kanakung kagamitan. Abang ume ka king saglit, kanakung liguran a mamuntukan, ume ka. Salamat pu at mayap a oras pu king panyatang yu. Yung pasalamat kami pu king metung a Dios. King e na kami pepaimburisan king kekami pung pamanuktuk king kayang pagyarian. King uli na pu nining kapagsadya na iti, makainggil karining ketang pengari, a mine na king bie espiritu, itang kapatad, a Parati mu rin. At mitud ding metung kaganapan a iti, idarake mi ya pu king pamakibalu mi at king pamanyawad ming basbas ning upaya ning Dios ining metung karing dai pepara mi pu karing adwa ming palad a misusuyu. Deti pu ding makasalansan a kekaming pamanyawad, pamanigapu, at pamakabalu king upaya na ning Dios king kekayu pung panyatang. Salamat pu. Salamat nang dakal. Kanakung mamuntukan. Nung makanyan ngeni, atlu yang karakayan ing sidya na ning kekong pusu. Opo. Dapot, yaku ngeni idala ku kekayu. Uli na nitang ding mine na king bie espiritu, atyu na ing panaun karela. Aban keta, isalese na ning Dios kekayu ing karelang kabilian. Dapot yaku sabian ku, ume ku king mumunang dangka, nung nukarin ing kekang dai. A king aldo nga iti, aldo ne ning kayang pangasapuak. Abang lunto ya king masala, ba nang galawan ing kayang banal a tungkulan. Aintindian mu ku? Salamat. Dakal a salamat kekayu. Kekayung anggang metung a pamilya, ala yang lalabagan kekayu ing Dios. Dapot uling iti, atyu yang mibait king aldo nga iti, a kailangan nang pasalamatan king arapan na ning Dios, king kekaban na ning panaun, king kayang kapaintulutan, pasibayung waiti ing aldo, bang pasalamatan na ing kayang pangabait. Nung makanyan ngeni, kayanakan a makayati yu, ume ka king arapan na ning kanakung gagamitan. Isalese ku king kekang kabilian ing paintungulan na ning kekang bie, at itang miralan king aldo ning napun. King kekang kamalayan, dininan na kang metung a kintal ning Dios. Tetakan na ka bilang alulud na ning kasalpantayanan. Dapot, uling ya man balu na, itang atiu king kekang kaisipan, itang atiu king kakilub-kiluban na ning kekang pusu, minayun ya ing panaun keka. Ninu ing panaun? Yapin ya ing Dios. Pepabusta nang mikalaya ka king dake na ning tungkulan. Pepabusta nang mine ka king lagyu na ning kapanintunan. Pepabusta nang didinan na ka pang laya king panaun a kekang lekaran, at miras ya ing panaun a iti. Abang ipamalit na keka ning Ibpang atyu banua, agyamang E ka malyaring gagalo king metung a tungkulan a tiyung kekang pekitanggapan. E buring sabian milisya ka at miyalilan king arapan na ning Dios, nune kapilan man, kapilan man tungkulan me ing binie na at tinggap mu keya. Dapot uling akakit na nung makananu itang makalaman king kekang pusu, ing atin yang kababan lub, atin yang ganaka ing kekang pusu, a king balang pinandit, atyu yang tutubu itang takut, agyamang karing kekang meging pengari, king uli na ning kayang kapaintulutan, ba kang lunto king masala, nung makananung e na na malyaring igigising pa king balang panaun keka, uling balu na itang atiu king kekang sarili, e me agyung idala, e me agyung talakaran, uling manatiling takut king kekang pusu. Dapot bisa ka yan pon ali, potang miras ya itang panaun a kailangan ika galawan mu ing kekang tungkulan. Bisa ka yan pon ali, ume ka't magobra, ume ka't galo, ume ka't mamintu, lipat na nitang ika makiramdam ka karing turu, ing kailangan nung nu ka meyaus karing katalakad kanakung kayanakan. At king panaun a iti pasibayu, miras ya ing aldo ning kekang beitan, kailangan meng pasalamatan king Dios, manibat king labuad angga na king banua, uli na nitang bibie na ing sikanan, ipagkalub ne ing puwersa keka, ba kang sumuyu karing kekang pamilya, bilang metung a anak, a ban keta itang karelang panamdaman, keka yang panamdaman, uling ing laya babie ne keka. At uling kaluguran na ka ning Dios, ing panabili na keka, kayanakan a makayatiu, ingatan me ing kekang sarili, uling bang akit me itang paintungulan na ning kekang bie, ba kang makapagobra't makatupad king kekang banal a katungkulan. Nung bakit paingat ke ing kekang sarili king aldo kekang paintungulan, uling king uli na nitang minusbung ya ing ganaka king kekang pusu, at balu na ning kekang sarili agyamang ding kekang pengari, ala kang maging kasunggalit, dapot king lihim, lalu kanakung kaluguran a kayanakan, king uli na nitang kekang pamakiabe, king uli na nitang kekang pamangamanu, ating masisimpatya keka, uling bakit sasabian dang tune yang meging likas itang panugaling atyu keka. Nanu ing panugaling darala ku king kekang banal a arapan? Itang panugaling menibat king Dios. Nanu ing panugali na ning Dios? King kababanan pon ganaka, atyu yang mibusal king kekang pusu iti. Nung makanyan ngeni, pasibayung imalino ku keka, inya sasabian kung ingatan me ing kekang sarili, agyamang balu mung kakaluguran mu la king arapan na ning balang metung at metung kekayu, potang atyu ko king dungutan, potang atyu kang makabusal king tula, king metung a okasyon, king metung a pamigayak, king sangkap na ning yatu, karing kaninu pa man e ka magtiwala, uling kanakung kaluguran, king uli na nitang busilak ing kekang pusu, at ala yang pamagalinlangan ing kekang kaisipan, metung kareti ating maglinlang keka. At yaku ngeni sasabian ku keka kayanakan, nung sakaling itang aldo datang ya keka, kulait ka king Dios, at gawa yang metung a paralan bang e mu akayabe reti, uling ing katutuan, ing katutuan, kaluguran, ing atiyung misisimpan king kekang pusu, a isipan mung maging kabangal mung katawan, ating magnasa kaniti kanakung pakamalan. Ume ka king saglit. Yan aku pung mangutang pa. Ayambanganan ke pu. Pota e ne pu aintindian itang. Salamat kanakung mamuntukan. Itang metung, kaingatan sabi yu pin, uling atin makisan simpatya. Ining simpatya nga, ay no, itang pamaglinlang. Dake nini itang simpatya. Asabi yu pin, king uli na ning atin yang busilak a pusu, ating magnasa kaya kaniti. Ketang pamaglinlang pu karing keburing linawan, ba neng aintindian ning kayanakan uling iti tune yang likas ay atin takut kasi king kayang pusu, magkang e ne pu aintindian. Bang kanita pu amalinawan ne. Ume ka mamuntukan. Nung nanu ya ba iting klasing king pamakirungut na, king kaninu pa man itang atin maglinlang kaya, king nanu pung bage itang pamaglinlang a ita? Dakal a salamat. Uling king amanu na ning tau, balamu mo wari itang atyu keya, ala yu karing kayang kakaluguran. Pablasang king keyang kabilian, uling atin yang pita ing keyang pusu, metung kareti. Kaluguran, nung makananu ablukan de ing kayanakan. Munta la king metung a pitutulan. Uling balu rang atin yang ganaka. At isipan nang nung e ya tuki ngana ning tau marine ya. Ing bage nga iti kailangan neng itanam king keyang sarili ing Dios ya ing kesabi na. At potang miras ya itang aldo nga ita, kanita bayu no tangwanan deti, mamayapa ya, agyamang no ya karin. Ikutang na king Dios nung iti maging matulid ya nung gawan ne king keyang sarili. Malalagwan nang ipaisip kaya ning Ibpa nung iti metung yang panganib king keyang bie. Adwa ya klasi iti panamdaman ne. Nung atyu yang kumarug ing keyang salu, e ya tutuki. Dapot nung malualas ing keyang panamdam at ang langalinlangan king keyang pusu, ume ya. Kailangan yang mangilatis at magaral karing kayang kakaluguran, uling itang abuburi na ning keyang pusu, atin mu naman makiburi. Tandanan ye, keti ya manibatan itang metung a takut a pigaganakan na ning Dios. Aintindian yu ku? Kasi pu, lalawan-lawan ke pin ining kapupuntalan na pu niti. Kasi pin pota, uling sabi yu pin, atin makisimpatya kaya pota, ketang pamaglinlang, tikiri, kaybat apainum de, magkang pota, balamu mo pikut, makanita ya pu. Salamat kanakung kaluguran. Enti kanita ing buri kung idala keka. Nya pu, nya pu lilinawan mi pota, magkamali. Uling ing kakaburi na ning keyang pusu, atin pu, ala yang maging baid keya, ala yang maging musing keya, nune retang ating tula king kayang malyaring kasanmetung king keyang lugud. Kayabe na la naman deti a kailangan magumasid ya. Nung king metung a babai, ala yang maging problema iti. Kabud aingat na ing panaun, e mamirapal, e mamalagua, uling ing metung a bie paintungul king pamagpamilya. E ya panaun a bang mamirapal ya ing tau, uling potang paintulutan na na ning Dios, ume ya at manalakaran king metung a pamagpamilya. Yaku ngeni sabian ku keka, mapalad ya, mapalad ya. Uling itang sablang atiu makatimut ing pita na ning keyang pusu, pakibatan ne ngan ning Dios iti. Pablasang kaybat na nita, kanita ya magobra king banal a kayang pekitanggapan king arapan na ning Dios. Aintindian mu ku? Opo, kanakung mamuntukan. Lilinawan mi pu at kalupa nita. Itang pamanagkat uling dalanan itang marine, uling dakal pung makisimpatya pin, sabi yu pin kaya, potang itang karetang bage nga retang magkang alin lang de pin, uling atin yang talagang pita king kayang pusu nya. Ing pantunan yu pu, rang tutu pin tang sabian yu, na datang itang panaun, ing Dios yang mangitulid ketang, datang itang panaun dang magpamilya na. Ita mu pu ing pantunan mi. Uling Salamat pu. Ing katutuan, ing katutuan. Atyu na lang isasalansan king bie nang paintungulan. Ding malyaring kayang pangabiayan. Pablasang king pamanume na. Potang luban ne ing metung nang dake ning pamagpamilya. Nung bakit sasabian ku kekayu, kanita ne malyaring ablukan. E ya mamaralan king nanuman kapanamdaman. Nune magkusa ya ing keyang sarili, uling ibie neng ganap ing pangabiayan na ning keyang pamibie-bie, nukarin. Potang dinan neng kabangal a katawan ning Dios, kanita reti misan metung la't mikaintindi ing kasuyu ya, kaya ya manibatan ing metung a pamangabiayan king material. Abang ya magobra ya king espiritual, tupad ya king banal a kayang pekitanggapan. Aintindian mu ku, kanakung mamuntukan? Opo, salamat pu. Kapalad yu, kaluguran ku. Uling ing alang patugut, ing salang menibat king aslagan, atiu makatangad kekayu. E medalumdum o e mirinan nanuman dake a malyaring minaya ing kekong kasalpantayanan. At yaku ngeni ipanalangin ke king Ibpa, king aldo paintungulan na, abang itang mipasabi kekayu, nung matangal ya man ampon lunto, maging mayan ya king keyang bie. Dakal a salamat kekayu. Bayu aku munta ku king kaduang dangka at king katlung dangka, yaku ngeni iganap ku ing kanakung katungkulan. Dinan yu kung danum king basitu. Ing Santung Kasulatan, ya ing iturung yu king kayang bumbunan. Ume na ku king pinandit a iti, kaluguran kung makiramdam. O. Ginu. Ya ku pung tubud mu. Makiagum ku Ibpa, karening tupa mu. Panyawad ke, Dios ku, ing kayanakan mu aldo nang beitan, o Maestrong Ginu. King makabang banua, 26. King pinandit a iti, akabiusan ne Ibpa ing nanumang dake a dinalan karing bie na. Pasalamatan na king uli na ning lugud mu. Wa, iti ing pinandit, o Ibpa kung malam. Bendisyunan me pu king keyang beitan, e me pu paburen ing kayang paintungulan. Ibalut me, Dios ku, ketang kekang kalam. Panyawad ku, Ibpa, king kekang kasaupan ding kakaluguran a kakayabe na bilang. Nung ninu man, Dios ku, kareti Ibpa ku ing maglinlang keya, pasalan mu ing kaisipan. Ba na pung e matangal, o Ibpang Maestro, ing mipasabi keya aldo nang beitan, alang-alang, Ginu, karelang kapamintuan. Kabatan me, Dios ku, ketang keyang kalam. Uling, o Maestro, ika ing makibalu king kayang kabilian, king pangatau na, Ginu, itang upaya mu ya ing matnube keya. Ipanabilin ke o kagalang-galang, anggaman potang iti makasake ya king daungan. Dios ko, linisan me ing kayang dadalanan. Ilisya me, Ibpa, king kapahamakan, nune ing lugud mu tanggapan neng alang kulang. Ureti la, Dios ko, ring kayang pengari, ring kayang kapatad, ding mal na king bie na, ila ngan pu, Dios ko, pibukluran mu la, ipali me ing lugud karing balang pusu ra. Salamat pu, Ibpa, king pinandit a iti. Ila na mu, Dios ko, ring kayanyawaran ko. Yakung tubud mu, Dios ko, genap ko pu, Ibpa, ding kakung tungkulan king pinandit a iti. Dakal a salamat, kayanakan. Wa, iti ya ing danum a ipagkalub na keka ning Dios. Tandanan mu ring panabilin na ning Ibpa. Tandanan mu ring mipasabi king kekang banal a panamdam, na agyamang kakilala na ning Dios, e ya maging meniobra ampon miglapo. Itang kekang pamakiabe karing kekang kakaluguran dapot atiu nang pepadala king kekang banal a panamdam, uling magkang king kulang mung pamagsadia, atiu kang mayamuyut king dake na ning kakaluguran. Dapot uling mipauna na keka, dakayan me ing kabiasnan a mipadala keka. Nung ing tula mu karing kekang kakaluguran ing e mu apakarini, ika ing magbluk kareti at idala mu la king kekang kubung tuknangan. Balang e sumukal a lub keka, bang e miragdagan itang maging planung e mayap keka. Parating makanyan ing kekang gagawan. Uling ing metung a kakaluguran maulaga ya king tau. Dapot tandanan mu, adua lang dake ring kakaluguran a reti. Metung a mangidala keka king metung a saup, at metung karing kakaluguran a mangidala keka king matulid at king ikapayapa na ning kekang kabilian. Aintindian mu ku, e mu ailako king yatu reti, adua lang parati reti ding kakaluguran, adua lang dake. E mu wari akakit at e makalingad keka, ating kakaluguran a midala ka ketang alang kabaldugan, uling malualas ya ing dalan na ning yatu. Dapot uling ing Dios akakit nang atin yang pita keka ing lugud. Inya pabalu na keka atin kang kakaluguran, a e mu balu ing kakaluguran a iti atin yang e mayap a nasa keka. Uling potang miras itang aldo nga ita, o magkang mangalingwan ka ing gawan mu, ika ing mablok kareti, idala mu la king kubung kekang tuknangan. Uling ing kekang kubung tuknangan, mitmu ya king kapayapan, at mengatmu ya king konsagra na ning Dios. Kanita potang tuklu ya king kekang dampa, Mialilan king metung a tula, itang kapagnasan nang e mayap keka, abang kanita, musigi ya ketang atiu panugali keka, aintindian mu ko, kayanakan a makayati yu. Nung makanyan wa iti, inuman me iti, ing kapit na panimu me king kekang lupa, karing adua mung palad, at karing adua mung bitis, a buring sabian, iya ing maging kalasag mu, potang talan ka king daungan, no ka manumi king dalan. Ila na mu ring suyu ku ing kapayapan, ing kapayapan, ibabalut na ka ning Dios, at ing lugud na pabandi neng alang kulang keka, uling e misara ing pasbulanan ning kayarian banua para keka. Nung bakit king aldo nga iti, king 26 disan mu, gyamang dinalan ka king nanuman kasakitan, anyang ing panaun, tengalan mu kaluguran, anya ing Dios mipala ka king aldo a paintungulan na ning kekang bie. Salamat. Kapayapan. Salamat. Kapayapan, tanggapan mu, kayanakan. Kita na. Muna may tanda mo. Ngening meyari la ring mumunang dangka, ume ku karing paksa na ning kekong pusu, karing kekong pengarian pon kapatad. Ume ku ngeni king kekayung pengari, nung makananung king kekayung kaisipan, manyawad kayu ampon makisabi king Dios. Abang ipabalu na ing kabilian na nitang espiritu na ning kekayung inigpan. Uling e ku ne malyaring salesen pa ing laman uling minuli ya king gabun. Ing espiritu a metakmus na king yatu nga iti, kilub na ning makabang aldo, a bibilang ne ngeni king metung a aldo ning Dios. Agyamang e ya pa king libung banua. Kapamilatan na nitang kekayung pamagobra ampon ing kekong katungkulan. Agyamang ating lalto kakulangan, e na bibilang kakulangan ning Dios iti. Nune ing lalawan na kekayu, itang king balang pamagsadya, atin yang luluklukan kekayu. Kalupa king pinandit, king kekaban na ning panaun, abalu kung kakilala yu, abibigkas ye karing kekong labi, nung bakit makananu ing kayang kabilian. Wa iti ya ing ipabalu na keko ning Dios. Uling king minuna, sinabi mi na kekayu, ala yang marawa kadepatan ing kekong pengari. Ala yang mabayat a meging ing sukli na kamatayan king keyang espiritu, ala yu iti keya. Nune ing kakulangan na menatili ya king kayang kabilian, ing e ne kilala ing keyang penibatan. Ing bage a iti, dininan nang kapakipatan ning Dios king uli na ning kekayung kapamintuan, ikong kayang daig, meging mayan ing kayang panaun, king talwing panaun. A karin mibibilang yang metung a talapagaral king arapan na ning Dios. Uling king uli na ning banal yung katungkulan. Baluan yu, pasalamat ya king Ibpa uling agyamang e no pekiramdaman, e no ginalang ding kautusan, dapot pasalamat ya ing kayang Espiritu kekayu, uling king uli yu, atiu yang makaramdam king panaun a iti, karing kabiasnan a daramdaman yu king labuad a kekong karinan. Mayap ing keyang kabilian. Mapayapa ing keyang bie king panaun a iti, uling pinyawad na ngan tawad ing kayang kakulangan king arapan na ning Dios. At king kapamilatan na ning kekong kapamintuan, pepatawad ne ning Dios. Ala nang dapat pang pigaganakan kekayu, uling atiu ne king mayap a pangabilian. Aintindian yu ko? Salamat po. Pablasang agyamang mabandi ing kekong kautus, lalapatanan na king mayap ampon matulid itang manibat kekayu para kaya. Anya ibabalita na kekayu ning Espiritu, e yu ne pigaganakan, uling mayap na ing keyang kabilian. Ing panyawaran yu para kaya ing tune yang milele king arapan na, ban keta maigit yang ligaya ing kayang Espiritu, uling agyamang sasabian kung mapayapa na ing keyang kabilian dapot e pa malapit a malapit, pablasang ing kakulangan igaganap ne karin at ikayu keti. Dapot yaku, tubud na ning Ibpa, sasabian ku at lalakwan kekayu, mapayapa na at matula na ing keyang kabilian para kekayu. Salamat nang dakal. Salamat. Nung makanyan ngeni, wa iti ing katlung dangka. Makaukul ketang kekong kapatad. Mamuntukan. Opo. At nung nukarin ding keyang kapatad a meging kasale na king atyan nang Indu ra. Nung makananung ipanabilin na ning Dios, at yaku mang tubud, uling dakal ing meging kulang na. Anyang mabibie ya keti sulip, baluan yu, kaluguran ku, itang e na buring daptan, ya ing kayang ararapan. Uling ya ing meging pita king keyang pusu. Itang buri nang daptan, makaukul king mayap, e na ararapat. Uli na nitang meging adwa ing kayang pangatau. Meging adwa ing kayang pangatau, at ya ing telaga na king arapan na ning Dios. Uling meging anti ya kanita ing meging kayang aske. Telaga na king keyang sarili, mate mie ne king keyang kabilian. Ngana, ing Dios ya ing makibalu, uling agyamang makananu keng ubugan ing kanakung sarili, a e ku gawan itang e na tula ning Dios, nung bakit ya ing ararapat. Iti ing paniawad nang tawad king Dios ngeni. Nung bakit king mapilan a pinandit, atiu yang daralan king kekayung kaisipan. Ikayu man, wa ita ya ing panyawad yung tawad king Dios. Uling e likas king keyang pusu itang atiung depatan nang kakulangan. E meging likas king keyang pangatau itang meging marok ya karing aliwang maglalawe keya. Nune, iya man ala yang arapat, uling matbud ya ing kayang panamdam. Nanu ing maging panulu na nite, e patalwing panaun para king keyang espiritu. Anti na ning ipanyawad yeng pakalulu king Dios. King balang takip silim, ika kasangkapan a lalaki, ika kayang kapatad a babai. King balang kekayung pamamangan king literal, mangidala kayu para kaya, manalangin kayu, uling kailangan keng ipabalu kekayu, danupan ya king kayang pamaglakbe. Misadia ko king metung a lulanan king danum. Nung nanu itang kekong kakanan, ipakan yu kaya. Uling ing katutuan, ing katutuan, agyamang miras na ing 40 aldo, atiu ya king labuad. Abang ipasabi na kekayu, dinan yang panalangin ing keyang espiritu. Kabang gagawan yu ing pamanalangin a iti king takip silim, isadia yu ing pamangan a literal, at isadia yu ing pamangan espiritual. Nanu ing king espiritual? Itang king kekong pamanalangin. Uling ya man panyawad nang tawad ing kayang pamagkulang king arapan na ning Dios, uring pasibayung sabian ku kekayu, e meging likas keya itang ikit yu a kayang depatan, nune uling king uli na ning kayang pangalalang, meging adwa ing kayang pangatau, inya tune yang megkasakit king kayang kabilian. Dapot king katataulian nang aldo ampon panaun, tinggap na at sinisi na king arapan na ning Dios. Anya naman ing Dios, nung makananung linwalas ne ing kayang pamanume, dapot e misadsad, atiu yang kayabe yu, panyawad ye king panalangin, at main kayu king balang kekong kakanan, uling mapagal ya ampon danupan ing keyang espiritu. Abang king kekong pamanalangin, a e ko sasawa, bisa kayu ampon ali milang ing pabanua, at kanita pasibayung ipabalu na kekayu nung nanu ing keyang kabilian. Aintindian mu ko, kasangkapan a makiramdam. Dakal a salamat nung makanyan ngeni, king kekong pengari, ala kong pigaganakan. Uling ala yang mabayat a kautangan king Dios, ing meging kulang namu itang pikarine ning kasalpantayanan, uling tune yang marine karing dakal a manakit keya. Ing bage nga iti, king uli na ning kekong pamanyapat mayap at ing kasuyuan a gagawan yu king Dios, meging dalan ya iti bang mipayapa ning keyang espiritu. Agyamang e miras king arapan na at king lele na ning Ibpa, dapot atiu yang miabuban king sala na nitang Ibpang atsu banua. At ngeni ing kekong kapatad, yapin ya ing panangisan na kekayu, ing main kayu king literal at main kayu king spiritual, uling ulitan ku, mapagal ya ing keyang espiritu at danupan, pakanan ye kanakung kakaluguran. Aintindian mu ko, balu ye ing paralan kaniti, ikayu ngan a daramdam a kayang pamilya, agyamang ikayu ing pangamanuan ku ding kayanakan, balu re ing paralan na niti, uling bakit sumangid na ning kayang meging aske, ing lugud mengatmu ya king keyang pusu. Teya na ing keyang kabilian agyaman, palkaran de ring aliwa, dapot tinggap nang manyaman king kayang sarili. Ngeni ikayu ing maging susi para kaya, gawan yu, at balu mi, at ing igpabalu na naman, agyu yang daptan iti, uling bakit tungkulan ye iti kanakung kaluguran. Aintindian yu pu. Ngening meyari la ding kasuyuan a peparalan na ning Dios kanaku, miganap lang alang kulang, abanting upayang ing sablang bage mirinan ngan kapayapan ding espiritung minena, at ikayu ngening gagalo king banal a tungkulan. Ing Dios, angkupan na ngan itang atyu kekayu. Ibie na ngang ganap king mitmung kapayapan, e yu na pagkalungkutan pa ing ati yung belita na ning Dios kekayu, uling nung kapilan didinan yeng kalungkutan ing kekong pusu, iya man lulungkut ya ing kayang espiritu. Dapot, nung sabian yu king Dios king uli na ning kekong pamanalangin, iyatyat no ring kayang aduang gamat, at itubud no ring kayang arkangeles, bang tarian de king kayang pamaglakbe. Bakit wari agyang mabandi ing kekong kautus, e na ko wari pakiramdaman? Pakiramdaman na kayu, uling ala kong inyawad a e na binie keko nitang Ibpang atyu banua. Ing danum king lulanan a iti, kasangkapan a lalaki, ya ing malyaring isabug mu ketang kubung tuknangan na ning kekang kapatad ampon pengari. At kabang isasabug mu iti, metung yang babie pamipayapa king kayang pamaglakbe ing kekang kapatad, abang e ne malyaring balik-balikan pa itang meging kayang pugad, bang maos ngan king uli na ning danum a iti itang meging mapait king keyang pusu. Aintindian mu ko? Manalangin ka, makaukul karela. Ating misadia a atiu king basito, pirarakayan ye iko ngan e ye daragdagan. Ing kabiasnan a iti, gawa kang paralan, e ye daragdagan iko ngan anggang makatipun king dampang tuknangan. Salamat. Ila namu ring suyu ku, meging adua ing kanakung pamanipa, kanakung kaluguran a pakamalan, Opo. King uli na ning lugud at ning pakamal na kekayu ning Dios. Ing mumunang dinatang kekayu, ing Indu yung sisiwa. Opo. At ing kakaduang mekiagum kekayu, ing kekayung kapatad king espiritu, i Miguel Arcangel, lakuan da na kayu. Salamat po. Oy, bapa mu lulual, ta pa man meyari. Pasibayu pu, Ginung Dios, yayabut ming pasibayu ing alang anggang kapasalamatan, Salamat. Alang sawang pagkalub mu karing bawat metung kekami, kekang lugud. Salamat pu, Ibpa, minsan pang e mu kami pigkaitan king kekami pung pamanuktuk ampon pamanyawad Salamat. King keka pung banal a arapan. Salamat pu, Ibpa, mitubud ka karing kekang malyaring tuburan, a nung nu karing bawat kekang tinubud atin makapaintulid. Kalupa na king mumuna a tinubud mu ing metung karing keka, Ginung Dios, a migkalub king kasaupan makainggil kening kekami pung daya peparamyu king aldo a iti a bilang kayang kapanganakan. Salamat pu, Ibpa, misalese ing bage a dimdam na ing bage dapat ampong e dapat a kayang paintungulan king aldo na ning bukas. Mamasa kami pu king paulit-ulit me pung gabayan ing kaya pung malyaring kabilian Ilaut ming makaparati king nanuman disgrasya ampon kapahamakan at king durugang sakit ampon kapanamdaman. Salamat pu, Ibpa, king metung pa a tinubud mu ing metung karing kekang tuburan a migkalub karetang kekaming pengari ampon kapatad a mine na king bie espiritu. Salamat pu kareng malyaring selese yu karing kekaming pamakiramdam bilang metung a dake na ning kaparalanan, bang king uli na pu niti ing tanggapan da ing pamipayapa da ding kekaming malyaring pengari ampon kapatad a mine na king bie espiritu. Salamat pu, Ibpa, kareng selese. At minsan pa pasalamat kami nung makananung dinakayan mu kami king kekang lugud, ikami pung mabilug a pamilya mi, a mabilug, Ginung Dios, a mekaramdam karing kekang kabiasnan. Asahan mi pung pasibayu, Ibpa, paptatagan mu kami king kekaming malyaring tungkulan. Ginung Dios, ing bawat kekaming kayadwanan balu mu ampon kakilala. Nung inya panyawaran mi pu iti, Ibpa, karing bageng karagdagan kekaming pamagkailanganan. Bang ala pu, Ginung Dios, maging kasangkanan king lagyu na pu ning kekaming kapamintuan, nung inya panyawaran mi pu ding bageng karagdagan karing kekami pung pamagkailanganan. Ibpa, antimuran wa iting kekang malyaring kesangkapanan ampong ginamit. Bista man pu, Ginung Dios, atyu ya ing malyaring kaligaligan ning kayang pusu. Daranas man, Ginu, king nanuman kapagsubukan king panaun a iti, gagampanan na pu itang kayang tungkulan. Nung inya panyawad mi pu, Ginung Dios, alang-alang king tungkulan a iti, nanuman pu itang pighating daranasan da king karelang pamilya, ketang kaya pung dai, panyawaran mi pu ing kekang banal a kasaupan, Ginung Dios. Dinan me pung maragul a sikanan, ibalik mu pu itang sadya, bang ing tungkulan a iti, Ginung Dios, e pu mikayatin kayambanganan king aldo na pu ning kapamintuan na pu ning karelang pamanggalo. Salamat pu, Ibpa, panyawad ke naman pung lunusan ampon pakalulu itang kekaming malyaring ininduan king laman a atyung dinalo ing metung a malating panamdam. King oras a iti, makanyan me pung basbasan king kekang upaya ampon kalam, bang pasibayung magbalik itang puwersa ampong sikanan. Ikami na ngan pu, Ibpa, asahan mi pu ing kekang pamipala't bendisyon, manatili pu karing bawat metung at metung kekami. Tanggapan mi ing kapayapan ngeni at magpakapilan pa man. Yan asa. Kutsara. Bless. Gamitan ne. Mon. Tayo. Kutsara, kutsara. Diamond. Kutsara ing gamitan yu, ha? Dake, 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 dake. Miyukse, ita ka.